La lluvia caía como un castigo divino sobre las calles de Pontevedra, empapando mi piel hasta los huesos mientras mi madre gritaba desde el umbral de la casa: fuera de aquí. Victoria, no mancharás este hogar con tu pecado. Mis manos temblaban aferradas a la mochila. Y el mundo se redujo a ese instante en que Beatriz, mi Beatriz, extendió la mano desde la oscuridad de la noche, susurrando mi nombre como una oración rota. En ese momento, supe que el amor que nos unía era un fuego que ni la tormenta gallega podría apagar. Pero que mi voz, esa voz que siempre había guardado en secreto, sería la que rompería las cadenas de mi propio infierno. No sé por dónde empezar esta historia, porque cada recuerdo duele como una espina clavada en el alma. Pero si hay algo que he aprendido en estos 22 años en Pontevedra es que la vida en esta tierra gallega, con sus nieblas eternas y sus ríos que susurran secretos, no perdona los silencios. Crecí en una casa de piedra antigua en el barrio de La Peregrina, donde el olor a pulpo a feira y las procesiones de la Semana Santa marcaban el ritmo de los días. Mi madre, Doña Carmen, era la viuda devota que tejía encajes para la iglesia y rezaba el rosario cada noche por el alma de mi padre, muerto en un accidente en la ría cuando yo era niña. Ella me crió con mano firme, con cuentos de santas vírgenes y advertencias sobre el diablo que acecha en los deseos prohibidos. Victoria, hijita, el amor verdadero es sacrificio, me decía, mientras yo, en secreto, soñaba con ojos que no eran los de un hombre. Beatriz entró en mi vida como un vendaval del Atlántico. La conocí en la Facultad de Filología en Vigo. Pero fue en Pontevedra, durante las fiestas de la Virse da Nave, donde todo cambió. Ella era de A Coruña, con esa risa que resonaba como las gaitas en una romería, y un pelo negro que caía en rizos rebeldes sobre sus hombros morenos. Tenía 23 años. Estudiaba Bellas Artes. Y pintaba murales en las paredes abandonadas del puerto con colores que desafiaban la grisura gallega. Nos encontramos en una tasca cerca del puente de Abarca, compartiendo un plato de empanada y una botella de albariño. Sus ojos, oscuros como el café de las mañanas en la plaza de la leña, se clavaron en los míos. Y sentí un cosquilleo que no era hambre, sino algo más profundo. Un anhelo que me aterrorizaba. ¿Sabes qué, Vicky? La vida es como un lienzo en blanco, hay que mancharlo para que valga la pena. Me dijo esa noche, mientras la lluvia fina nos obligaba a refugiarnos bajo el toldo de una panadería. Hablamos hasta el amanecer. De Lorca y de Rosalía de Castro. De cómo las mujeres en Galicia siempre han sido fuertes, pero a menudo invisibles. No sé cómo pasó, pero su mano rozó la mía. Y en lugar de retirarla, la apreté. Fue el primer beso bajo la lluvia de mayo, salado por lágrimas que no eran solo de agua. Desde entonces, fuimos inseparables. Ella me llevaba a las playas de la ría, donde el viento azotaba nuestras caras y nos besábamos hasta que el sol se ponía, tiñendo el agua de rojo como sangre de pulpo. Yo le cantaba fragmentos de cantigas medievales que había aprendido en la facultad. Mi voz suave y temblorosa. Un secreto que solo le confiaba a ella. Beatriz decía que mi voz era un bálsamo, que podía curar las grietas del corazón. Pero los secretos en un pueblo como Pontevedra son como las nieblas, se acumulan y, de repente, lo envuelven todo. Mi madre empezó a sospechar cuando notó que llegaba tarde a casa, con el pelo revuelto y una sonrisa que no podía disimular. ¿Ese Beatriz? ¿Es amiga o algo más? Me preguntó una noche, mientras pelaba patatas para la cena. Mentí. Por supuesto.
Solo una compañera de estudios. Mamá. Pero las mentiras tienen patas cortas. Y en una tierra donde las vecinas cotillean más que las gaviotas. El rumor llegó a oídos de doña Carmen. Fue en julio. Durante la festa da auga. Cuando todo estalló. Beatriz y yo nos habíamos escapado a las orillas del Lérez. Besándonos bajo un sauce centenario. Ajenas a los ojos curiosos. Alguien nos vio, quizá la viuda de los Martínez. Siempre con la lengua suelta, y al día siguiente. Mi madre me confrontó en la cocina. Con una sartén en la mano como si fuera una cruz. Dime que no es verdad. Victoria. Dime que no eres una de esas aberraciones. Gritó. Su rostro enrojecido por la ira y el miedo. Las patatas rodaron por el suelo. Y yo, paralizada, solo pude balbucear, mamá. La quiero. Es amor. No pecado. El slap vino como un trueno, su mano abierta contra mi mejilla. Y luego las palabras que me destrozaron, en esta casa. Bajo el techo de tu padre. No hay lugar para el demonio. Vete. No vuelvas hasta que te arrepientas. Corrí bajo la lluvia que había empezado a caer. El corazón latiéndome en la garganta. Y busqué refugio en el piso que Beatriz compartía con una amiga en el centro. Cerca de la catedral. Ella me abrió la puerta con los ojos llenos de lágrimas. Me envolvió en una manta y me susurró, aquí estás en casa. Mi amor. Nadie nos separará. Aquellas semanas fueron un torbellino de emociones. Vivíamos en un limbo. Entre el éxtasis de nuestras noches robadas y el terror de lo que vendría. Beatriz me cuidaba como a una niña. Cocinando fabada con sus manos expertas y pintando retratos míos en lienzos improvisados. Mírate. Vicky, eres la musa de Rosalía. Fuerte como el mar. Me decía. Mientras yo luchaba con la culpa que me carcomía. Llamaba a mi madre cada día. Suplicando perdón. Pero solo oía el clic del teléfono colgado. Pontevedra. Con sus plazas empedradas y sus conventos silenciosos. Se sentía como una cárcel. Las vecinas me miraban de reojo en el mercado. Susurrando, pobre doña Carmen. ¡Qué vergüenza! ¿Y Beatriz? Oh. Beatriz guardaba su propio secreto. Uno que yo intuía pero no quería ver. Notaba sus ausencias. Las llamadas a medianoche que contestaba en susurros. El modo en que evitaba hablar de su familia en A Coruña. ¿Qué pasa? Bea, ¿por qué no me cuentas todo? Le preguntaba. Pero ella solo sonreía y me besaba la frente, es nada. Amor. Solo sombras del pasado. El conflicto se agudizó en septiembre. Cuando las hojas de los castaños empezaron a caer como lágrimas amarillas. Mi madre. En un arrebato de orgullo herido. Difundió el rumor por la parroquia, mi hija ha sido poseída por el mal. La iglesia. Ese bastión de la fe gallega. Se convirtió en mi tribunal. El cura. Don Miguel. Me citó a confesar. Y allí. En el confesionario oscuro. Le conté todo, mi amor por Beatriz. El fuego que sentía en su abrazo. La paz que hallaba en su risa. Él negó con la cabeza, hija. El Señor perdona. Pero el mundo no. Arrepiéntete. O perderás tu alma. Salí de allí con el alma en llamas. Y en lugar de ir a casa, corrí al muelle del puerto, donde Beatriz me esperaba con un termo de café caliente. No puedo más. Bea. Quiero gritarlo al mundo. Que sepan que esto es amor.
No crimen. Ella me abrazó fuerte. Pero en sus ojos vi una sombra. Un atisbo de duda que me heló la sangre. ¿Y si el mundo nos destruye? Vicky. ¿Y si mi secreto sale a la luz y te arrastra conmigo? No entendí entonces. Pero esas palabras fueron la semilla de la primera gran grieta entre nosotras. Los días siguientes fueron de discusiones sordomudas, yo exigía transparencia. Ella se cerraba como una almeja. Confía en mí. Repetía. Pero la confianza es frágil en tiempos de tormenta. Una noche. Mientras cenábamos calladas en el piso un plato de caldeirada que había sobrado. Sonó el teléfono. Era su hermana desde A Coruña, Beatriz. Papá está grave. Ven. Pero sola. No traigas. Eso. Colgó. Y vi cómo su rostro se descomponía. Mi familia sabe. Vicky. Siempre lo han sabido. Por eso me fui a estudiar aquí. Para escapar. Ahí estaba, el secreto. Beatriz no era solo una pintora libre, era la hija mayor de un empresario conservador. Prometida en secreto a un primo para salvar el honor familiar. Un matrimonio arreglado. Típico de esas dinastías gallegas que aún creen en las alianzas por tierra y sangre. Me negué. Amor. Por eso me echaron. Igual que tu madre a ti. Pero ahora. Con papá enfermo. Me piden que vuelva. Que finja. Si no. Cortan todo, mi herencia. Mi arte. Mi vida. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo. Tonta. La consolé, iremos juntas. Les diremos la verdad. Pero en el fondo. El miedo se instaló, ¿y si ella cedía? ¿Y si el peso de su pasado nos separaba? La comprensión llegó como un rayo en una noche clara de octubre. Habíamos planeado asistir al Festival de la Voz Gallega en la Plaza de la Ferrería. Un evento donde poetas y cantantes revivían las cantigas de amor de los trovadores medievales. Yo, que siempre había cantado solo para Beatriz en la intimidad de nuestra habitación. Decidí inscribirme en secreto. Es mi forma de rebelarme. Bea. Mi voz contra el silencio que nos imponen. Ella me miró con orgullo mezclado de temor, ten cuidado. Vicky. Pontevedra escucha. Pero también juzga. El día llegó envuelto en bruma. Con el aroma de castañas asadas flotando en el aire. La plaza bullía de gente, familias enteras. Turistas con cámaras. Y en un rincón. Mi madre. Con su chal negro y el rostro endurecido. Flanqueada por las beatas de la parroquia. Subí al escenario improvisado con el corazón en un puño. Vestida con un traje tradicional de lino blanco que Beatriz había cosido para mí. El micrófono pesaba como una cruz. Y cuando anunciaron mi nombre, Victoria López. Con una cantiga anónima del siglo XIII. Oí murmullos, esa es la hija de Doña Carmen. La desviada. Respiré hondo. Cerré los ojos y dejé que la melodía fluyera. Mi voz. Clara y temblorosa al principio. Se elevó como un río desbordado, ¡ay! Deus. Se sabes cuál choro barra diagonal por amor tan verdadero. Cantaba de nosotras. De Beatriz. De las mujeres gallegas que han amado en las sombras de los viñedos y las rías. La letra hablaba de un amor imposible. De una dama que desafía al rey por su pasión. Y en cada nota vertía mi alma, el rechazo de mi madre. El secreto de Beatriz. La rabia que me ahogaba. La multitud guardó silencio primero. Hipnotizada por la pureza de mi timbre.
Ese eco de las meigas que susurran en las noches de Sansoán. Luego. Aplausos tímidos. Y de repente. Un rugido. Miré hacia abajo y vi lágrimas en rostros extraños, una abuela secándose los ojos. Un joven abrazando a su pareja del mismo sexo. Beatriz estaba en primera fila. Con las manos en el pecho. Sonriendo a través de las lágrimas. Pero entonces. El caos, mi madre se levantó. Gritando blasfemia. Es el diablo quien canta por su boca. Y las beatas corearon. Intentando acercarse al escenario. La policía local intervino. Pero el daño estaba hecho. Corrí del escenario hacia Beatriz, que me arrastró entre la multitud enfurecida y conmovida a partes iguales. Esa noche. Bajo la lluvia que parecía no cesar nunca en Pontevedra. Nos refugiamos en un café cerrado cerca del convento de las franciscanas. Allí. Entre tazas de chocolate caliente y el rumor del agua contra los cristales. Beatriz confesó todo. No puedo volver. Vicky. Mi familia me ofrece el perdón si me caso. Pero sería una jaula. Prefiero la libertad contigo. Aunque signifique perderlo todo. La abracé. Y en ese abrazo. El primer perdón verdadero, el mío hacia ella. Por no haber confiado antes. Pero el clímax de nuestra tormenta aún no había pasado. Al día siguiente. El festival se convirtió en el epicentro de un escándalo que sacudió Pontevedra como un temporal atlántico. Los periódicos locales, ese La Voz de Galicia que siempre huele a tinta fresca y chismes, publicaron titulares: joven canta himno al amor prohibido en la plaza, rebelión o herejía. Mi voz. Grabada por algún aficionado con un teléfono. Se viralizó en las redes. Llegando incluso a las costas de A Coruña y Vigo. Mensajes de apoyo llovían, mujeres de toda Galicia compartiendo sus historias. Hombres que aplaudían la valentía. Incluso un obispo progresista que tuiteó: el amor es don de Dios. No cadena. Pero no todo era luz, las amenazas anónimas llegaban al piso: arrepiéntete o quema en el infierno. Tu madre llora por ti. Desviada. Mi madre no cedía. La visité en la casa. Bajo un cielo plomizo que amenazaba más lluvia. Con el corazón latiéndome como un tambor de romería. La encontré en el huerto. Arrancando malas hierbas con furia. Su delantal manchado de tierra. Mamá. Por favor. Escucha mi voz. No la que canté. Sino la que te dice que te quiero. Ella se irguió. Con el rostro surcado por arrugas que parecían mapas de dolor. Victoria. ¿Sabes lo que has hecho? La parroquia me mira como a una leprosa. Tu padre. Que en paz descanse. Se revolvería en la tumba. Hablamos por horas. O más bien yo hablé y ella escuchó en silencio. Sus manos temblando sobre el regazo. Le conté de Beatriz, no como un pecado. Sino como un milagro. Es mi Rosalía. Mamá. Su risa ilumina mis días como el sol en la ría. Al final. No hubo abrazo. Solo un susurro: vuelve en Navidad. Quizás entonces. El Señor me haya iluminado. Pero Beatriz no estaba tan serena. Su secreto. Ahora expuesto por mi canción, pues en las estrofas había aludido a un amor atado por promesas familiares. La había puesto en jaque. Su padre. El señor Fernández. Un armador de barcos con más dinero que escrúpulos. La llamó esa tarde: vuelve a casa. Hija. Olvida a esa influencia. Hay un futuro esperándote aquí.
Ella colgó el teléfono con un sollozo. Y por primera vez vi la grieta profunda, el conflicto entre su lealtad filial y nuestro amor. Vicky. ¿Y si tengo que elegir? Mi madre está enferma. Mi hermana me suplica. No soy tan fuerte como parezco. La abracé. Pero en mi interior. La duda se enraizaba como hiedra en las paredes de piedra gallega, ¿sobreviviríamos a esto? ¿O el peso de las tradiciones nos aplastaría? Decidimos contraatacar con arte. ¿Por qué en Galicia? El arte es resistencia. Beatriz organizó una exposición improvisada en una galería abandonada cerca del Museo de Pontevedra, Voces silenciadas. Un tributo a las mujeres que amaron en secreto. Yo cantaría allí. Y ella expondría pinturas inspiradas en nosotras, retratos de amantes bajo la lluvia. Con fondos de viñedos atlánticos y cruces borrosas. Invitamos a todo el mundo, vecinos. Periodistas. Incluso a mi madre. Con una nota personal, ven a escuchar. No a juzgar. La noche de la inauguración. La galería se llenó como nunca, curiosos. Aliados. Y en un rincón oscuro. La figura encorvada de doña Carmen. Con un pañuelo en la mano. Subí al pequeño estrado con una guitarra prestada. Y canté una versión moderna de Non te empeñes. Amor meu. De Luz Casal. Adaptada con letras que hablaban de promesas rotas y amores redimidos. Mi voz llenó el espacio. Temblorosa pero pura. Y vi cómo Beatriz pintaba en vivo. Su pincel danzando sobre el lienzo como si trazara nuestro destino. La multitud lloraba. Aplaudía. Y entonces. El giro inesperado, el padre de Beatriz irrumpió por la puerta. Flanqueado por dos primos fornidos. Con el rostro rojo de ira. Beatriz. Esto es una vergüenza. Vuelve ahora o te desheredo. El silencio cayó como una losa. Y vi el pánico en los ojos de mi amor. Ella se levantó. Pincel en mano. Manchada de pintura azul como el mar en tormenta, papá. Esto es mi vida. Victoria es mi vida. No más mentiras. El enfrentamiento fue brutal. Verbal pero lacerante. El grito de tradiciones gallegas traicionadas. De honores mancillados. De un linaje que no admitía debilidades. Beatriz replicó con lágrimas: debilidad es vivir una mentira. Mamá lo sabe. Ella me vio llorar noches enteras por esto. Y entonces. El secreto más oscuro, su madre. Postrada por un cáncer que Beatriz había ocultado para no preocuparme. Había escrito una carta. Beatriz la sacó del bolsillo. Temblando. Y la leyó en voz alta: hija mía. Ama como yo no pude. El amor no es cadena. Es alas. Perdóname por no decírtelo antes. El padre se derrumbó. No en ira. Sino en sollozos. Abrazando a su hija por primera vez en años sin condiciones. Mi madre. Testigo de todo. Se acercó entonces. Con pasos vacilantes. Victoria. Beatriz. He oído tu voz. Y no era del diablo. Era de un ángel herido. Nos abrazó a las 3. Bajo los flashes de los periodistas que habían llegado alertados por el alboroto. Fue un momento de catarsis. De esas que solo Galicia regala en sus noches de meiga, lluvia fina cayendo fuera. Mientras dentro. El calor humano disipaba la niebla. Pero no todo terminó allí. Los días siguientes trajeron repercusiones. El escándalo dividió a Pontevedra, unos nos llamaban heroínas. Otros. Herejes.
Recibí una oferta para cantar en el Teatro Principal de Santiago. Un sueño. Pero también amenazas que nos obligaron a mudarnos temporalmente a Vigo. Beatriz y yo. En esa nueva casa con vistas al mar. Empezamos a sanar. Ella pintaba series de amores lluviosos. Y yo grababa un EP con cantigas lésbicas reinterpretadas. Mi madre nos visitaba los fines de semana, trayendo empanadas y libros de Rosalía. Susurrando, perdóname. Hijita. El miedo es el peor pecado. Sin embargo, el verdadero clímax vino en Navidad. Bajo la nieve rara que cubrió Pontevedra como un manto de perdón. Organizamos una cena en la casa familiar, mi madre. Beatriz. Su familia reconciliada e incluso su padre. Con ojos humedecidos. Y amigos de la facultad. Alrededor de la mesa. Con el Belén gallego parpadeando. Canté Noite de Nadal. Mi voz envolviendo la habitación como un abrazo. Beatriz me miró. Y en sus ojos vi el futuro, no perfecto. Pero nuestro. Te amo. Vicky. Bajo la lluvia o la nieve. Siempre. La reconciliación no fue un cuento de hadas, en esta tierra de celtas y cruces. Las heridas cicatrizan despacio. Como el musgo en las piedras de las catedrales. Enero trajo vientos helados del norte. Y con ellos, las primeras grietas en nuestra frágil paz. Mi madre, doña Carmen, intentaba adaptarse, me llamaba hijita sin el tono de reproche. Incluso invitó a Beatriz a misa un domingo, donde se sentaron en el banco familiar como si nada hubiera pasado. Pero yo veía el esfuerzo en sus ojos enrojecidos. Las noches en que rezaba extra por almas perdidas. Mamá. No estamos perdidas. Solo amamos diferente. Le dije una tarde. Mientras hilvanábamos un mantel para la Candelaria. Ella sonrió débilmente, lo sé. Victoria. Pero el pueblo habla. Y una madre protege. Beatriz. Por su parte, lidiaba con su propia tormenta interna. Su padre había cumplido la amenaza a medias, le cortó la herencia económica. Pero no el lazo familiar. Pinta lo que quieras. Pero no esperes barcos en tu futuro. Le espetó en una visita tensa a Coruña. Ella lo tomó con esa resiliencia gallega, heredada de generaciones de mujeres que labraron la tierra con las manos callosas. Pero yo veía cómo el rechazo la minaba. Noches enteras la encontraba despierta, garabateando en su cuaderno bocetos de cadenas rotas. De mujeres con alas de cuervo. Es el precio de la libertad. Amor. Duele. Pero es nuestro. Me decía, besándome la sien. Sin embargo, el secreto que aún guardaba, ese que salía en susurros durante las pesadillas, me carcomía. ¿Qué más ocultaba? ¿Un amor pasado que la ataba? ¿Un miedo que no compartía? El conflicto estalló en febrero. Durante el entroido. Cuando Pontevedra se viste de máscaras y sátira para exorcizar los males del año. Habíamos decidido participar, Beatriz como una meiga rebelde. Con un disfraz de capas negras y flores silvestres. Y yo como la voz del viento. Con un vestido fluido que ondeaba como las olas de la ría. La plaza de la Peregrina bullía de comparsas. Con tambores retumbando y risas que ahogaban los cotilleos. Nos besamos abiertamente entre la multitud. Un acto de desafío que nos llenó de euforia. Pero entonces, en el clímax de la queimada, ese ritual flamígero donde se queman los malos espíritus, vi a mi madre en la periferia, con un grupo de vecinas. Sus ojos se clavaron en nosotras. Y por un instante, creí ver orgullo.
Pero no, era horror disfrazado de resignación. Esa noche. Al quitarnos los disfraces en el piso, Beatriz confesó lo inconcebible. Vicky. Hay algo que no te he dicho. Antes de ti. Hubo alguien. Mi prometido. El que mi familia quería. No lo amaba. Pero cedí una vez. Por presión. Tuve un hijo. Un niño que vive con mi hermana en A Coruña. Lo di en adopción informal. Para no manchar el nombre. El mundo se detuvo. Su voz temblaba. Y lágrimas surcaban su rostro mientras me mostraba una foto arrugada, un bebé de ojos oscuros. Como los suyos. Lo llamé Iago. Por el mar. Pensé que era lo mejor. Pero cada día me mata no verlo. Me quedé helada. No por celos nunca. Sino por el abismo de dolor que había cargado sola. ¿Por qué no me lo dijiste? Somos nosotras contra el mundo. Grité. Y ella sollozó, tenía miedo de que me vieras rota. Indigna. La pelea fue feroz. De esas que dejan moretones en el alma. La acusé de traición. De haber construido nuestro amor sobre mentiras, ella. De no entender el peso de las cadenas familiares. Tú con tu madre devota. ¿Cómo sabes lo que es parir un secreto y abandonarlo? Replicó. Y sus palabras me golpearon como una ola. Pasamos la noche separadas. Yo en el sofá con la lluvia martilleando la ventana. Ella en la cama llorando. Al amanecer. El arrepentimiento nos unió de nuevo, un abrazo torpe. Promesas de verdad absoluta. Perdóname. Bea. El amor no es perfecto. Pero es nuestro. Decidimos ir a Coruña juntas. A reclamar a Iago no para quitárselo a su hermana. Sino para visitarlo. Para que Beatriz sanara. El viaje fue un calvario emocional. El tren serpenteaba por la costa gallega. Pasando por viñedos dormidos y pueblos donde las campanas tañían como lamentos. En A Coruña. La ciudad del viento y las torres de Hércules. Nos recibió la hermana de Beatriz. Clara. Con brazos abiertos pero ojos cautos. Ha crecido tanto. Bea. Iago pregunta por ti a Rita, así te llama. Para no confundirlo. El encuentro fue en un parque cerca del Orzán. Con el mar rugiendo de fondo. Iago. Un niño de 3 años con rizos negros y una sonrisa que derretía glaciares. Corrió hacia Beatriz como si el tiempo no hubiera pasado. Ella lo alzó. Sollozando contra su cuello. Y yo. Apartada. Sentí una punzada de ternura mezclada con envidia, no por el niño. Sino por esa conexión que el destino me había negado. Pero el drama no terminó allí. El padre de Beatriz. Enterado de nuestra visita. Apareció como un fantasma, esto es una locura. ¿Quieres que el niño crezca sabiendo? Clara intervino. Valiente, papá. Basta. Beatriz es su madre. Y Victoria. Es familia. La confrontación fue un torbellino de gritos y lágrimas. Bajo un cielo que amenazaba tormenta. Yo. En un arrebato. Saqué mi teléfono y grabé un audio, mi voz cantando una nana gallega para Iago. Suave como la brisa. Duerme. Meu fillo. Ceo mar de fondo. Lo envié a mi madre. Como un puente sobre el abismo. De vuelta en Pontevedra. El clímax inesperado nos golpeó como un rayo. Mi canción del festival había llegado a oídos de una productora en Madrid, queremos que cantes en el orgullo de Galicia. En Santiago.
Tu voz conmueve. Victoria. Es hora de que el mundo la oiga. Acepté. Pero con Beatriz a mi lado. Y con Iago invitado, un símbolo de redención. La noche del evento. La Praza do Obradoiro se llenó de banderas arcoíris y gaitas. Subí al escenario con Beatriz sosteniendo mi mano. Iago en brazos de Clara en primera fila. Y mi madre. Milagrosamente. A su lado. Canté a miña voz. Una pieza original, versos de amor materno. Filial. Romántico. Todo entretejido en una melodía que latía como el corazón de Galicia. La multitud rugió. Pero el verdadero impacto fue en mi madre, al final. Subió al escenario. Micrófono en mano. Y dijo: mi hija me enseñó que el amor no divide. Une. Perdónenme por haber sido ciega. Lágrimas colectivas. Abrazos. Y en ese momento, bajo las estrellas de Santiago, supe que habíamos ganado, no la guerra contra el mundo, sino la paz con nosotras mismas. La primavera llegó a Pontevedra como una promesa tardía, tiñendo los almendros de rosa y disipando las nieblas que tanto amamos y odiamos. Después del orgullo, mi vida, nuestra vida, cambió de forma sutil pero profunda. Como el flujo lento de la ría Lérez. La productora me firmó un contrato modesto, un disco de cantigas queer. Grabado en un estudio en Vigo con vistas al Atlántico. Beatriz. Liberada al fin de sus cadenas. Abrió un taller de arte en la antigua lonja del puerto. Donde enseña a niñas a pintar sus sueños sin miedos. Iago pasa fines de semana con nosotras. Correteando por la casa con su risa contagiosa. Llamándome tía Vicky mientras Beatriz y yo intercambiamos miradas de gratitud infinita. Mi madre, doña Carmen, se ha convertido en una aliada inesperada, teje bufandas arcoíris para la parroquia para los fríos del alma. Dice y hasta asiste a mis ensayos. Tarareando bajito. Pero no todo es idílico, las cicatrices perduran. Recordándonos que el perdón es un camino. No un destino. El padre de Beatriz aún lucha, visitas tensas en A Coruña. Donde come en silencio nuestra fabada pero evita mirarnos a los ojos. Dale tiempo. Amor. El orgullo gallego es como el granito, duro. Pero erosionable. Me susurra Beatriz en las noches cuando el peso nos aplasta. Y yo. Con mis demonios internos. A veces despierto sudando. Soñando con la lluvia de aquella expulsión. Con la mano de mi madre alzada como una sentencia. ¿Y si recaemos? ¿Y si el pueblo nos olvida? Le pregunto. Acurrucada contra su pecho. Ella ríe suave, entonces cantaremos más fuerte. Pintaremos más brillante. Somos meigas. Vicky, el fuego nos forja. El verdadero cierre llegó en verano. Durante la romería vikinga en Catoira, esa fiesta loca donde las mujeres gallegas se coronan reinas de naos incendiadas. Celebrando la fuerza ancestral. Invitamos a todos, familia. Amigos. Incluso don Miguel. El cura que una vez me condenó. Alrededor de la hoguera. Con el mar Cantábrico rugiendo a lo lejos. Canté una última pieza, expulsada pero no vencida. Dedicada a las que vienen detrás. Mi voz se elevó sobre las olas. Clara como el cristal de las botellas de queimada. Y vi rostros iluminados, mi madre sonriendo. Beatriz con Iago en brazos. Su padre asintiendo en la penumbra. No hubo aplausos ensordecedores. Solo un silencio reverente. Roto por abrazos espontáneos. Hoy. Miro por la ventana de nuestra casa, ya no un piso prestado. Sino un hogar propio en las afueras.
con jardín para que Iago juegue. Y veo la lluvia fina caer de nuevo. No es castigo, sino bendición, lava las impurezas. Nutre la tierra. Beatriz duerme a mi lado. Su mano en mi cintura. Y sé que hemos tejido un tapiz humano. Imperfecto pero hermoso. Con hilos de dolor. Secretos y amor. En Pontevedra. Donde las meigas aún susurran en los vientos. Nuestra historia no es un final. Sino un comienzo. Porque el amor. En esta tierra de poetas y mares. Siempre encuentra su voz. Y si algún día dudo. Solo tengo que cantar, ahí. Amor meu. Tan verdadeiro. Que ni la tormenta apaga.